Laithanai salo Ompi hatio wansa bai Tiprasani bisingo kaisa patimung patiwi thangkha. Patimungo yak tisa laithani kisa sak derakha Tiprasa wakhan phalnai Tipra Mothani khoroksa sengkrak. Koktwma rwgwi sawi mankha Tiprasa khoroksa wakhan phalwi tongma jora phalnok bwskango wanjwi bosongni borok phaiwi phalnok bwskangono bike berawi rwphaikha wakhan phalma baniya mwthakna bagwi. Yagulo khoroknwi wanjwi bosongni borok bai khoroksa Tiprasa wakhan phalnai kok banglaithani yak tisa laiwi kisa yago derakha wakhan phalnai Tiprasani. Koktwma manmani yagulo patima thaio phai sokpaikha police. Tai aswk kotor deramung nukjakyani bagwi police tong kwchangni bisingtwi koklam salaiwi hatini tong kwchang kiphilwi tubui mankha. Phalnani somoi o chini odhikar kwrwi de? Chwng borok mangso phalnani kuno odhikar kwrwi de? Bo baire o se phalo, boni dogan to khulokliya. Hingke chwng obo kisa phalnani chini odhikar kwrwi de? Borok phalmani hai khe se tongnai khe. Sabo customer phai mano. Tai si ganda ra, tai si ganda, tai. Age de ganda no phone se hai. Ta khe bung no ibang sabo. Ono borok phai no re kata. Abo ri phane abo, abo ri phalnai se no ri phai. Kau ta bo nai bo kau ta nai. Ta dogan o baba. Jang, oh. Khar kata. Jabo de, le. Ano doctor, tani doctor, doctor. Jabo doctor, doctor thang lagi. Doctor, doctor.